Hai teman-teman, welcome back with me. Gue di episode kali ini bakal main Zupai server yang ngecek ya. Aku sudah punya. Wow. Oke, kita pantau aja ya. Zupai server Transylvania. Sabar ya. Oke, sebelum bisa melihat uangnya di sini, oke, uangnya ini ada di atas sini. Aku mau pakai orangnya yang mana ya? Zombie Jack Roberto. Aduh, ini oke, aku mau pakai Mickey aja. Dan orangnya tuh keren ya. Cocok ya, oke. Aku udah ngalahin ke master, aku lagi di main server. Nah, lihat dong skor aku teman-teman bisa lihat tuh di samping high score. Wih, banyak banget ya. Aku dikit lagi pengen mengalahkan ya. Sampai sini aja dulu video gue. Jangan lupa like kalau teman-teman suka video ini, lupa subscribe lah.